Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ажәалагала ҟаиҵеит акоронавирус аҿагыларазы аԥкрақәа иҵегьы ирыӷәӷәазарц. Едуард Быҭәба Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа кислородла еиқәыршәуижьҭеи. Уажәазы аамҭакала акислород роур рылшоит фҩык ковид-19 зыхьуа ачымазцәа. Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аусура иалагеит обсервациатә ҟәша. Згәабзиара аҭагылазаашьа бжьаратәу ахәыҷқәа уаҟа ирхәышәтәлоит, зҭагылазаашьа уадаҩу дҟалар, Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ирышьҭуеит. Аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа рыла, апандемиа иалагеижьҭеи Аԥсны акоронавирус зыхьхьоу рхыԥхьаӡара 19 000-ҩык иреиҳахеит. Ԥхынгәымза 12 рзы атәыла ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ажәалагала ҟаиҵеит акоронавирус аҿагыларазы аԥкрақәа иҵегьы ирыӷәӷәазарц. Уаҟа иазгәаҭоуп русура ԥкызарц аџьармыкьақәа, азеиԥш крыфарҭақәа рҿы афатә адәахьы идәылганы ауаа рызнагара еиҿкаазарц, афитнес-клубқәеи аспорттә аҵаратә секциақәеи акультура-массатә усмҩаԥгатәқәеи аанкылазарц ахыбрақәа рыҩныҵҟа еиԥш адәаҿгьы. Ауаа зехьынџьара асабрадақәа рҿазарц, изҿазымҵо ахараԥса дыршәара. Аԥсшьаҩцәа аҳәаа ианахысуеи, анаҩс иахьрыдыркыло аԥсшьарҭа ҩнқәеи рҿы ршоура ршәаларц. Анаплакқәеи аиҿкаарақәеи рҿы 60 шықәса ирҭысхьоу аусзуҩцәа аҩнтәи аусурахь ииаргарц, аҩныҵҟа ианаамҭоу арыцқьарақәа мҩаԥыргаларц. Ԥхынгәымза 5 инаркны ҩаԥхьа иалагалан аԥкрақәа. Ачарақәеи, агәырӷьаратәи аныҳәатәи усмҩаԥгатәқәеи, аиныхрақәеи, ауаа рацәа злахәу егьырҭ аусмҩаԥгатәқәеи иарку ахыбрақәа рҿы рымҩаԥгара ҟалом. Ԥхынгәымза 12 инаркны акультуратә усбарҭақәа русура аанкылоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ипресс-конференциа. Уаҟа иара дазааҭгылеит ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу, есааира рхыԥхьаӡара ишацло ахәышәтәырҭақәа ирыдҵаало ауааԥсыра. Едуард Быҭәба амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа ирзеиҭеиҳәеит алаҵа аҟаҵара зҽанызҵаз, аха уи иахьымӡаз алшара шроуа ҩаԥхьа ҳтәылахь алаҵа анаарышьҭлак. Ҳҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы агәабзиарахьчара аминистрра аиҿцәажәарақәа мҩаԥнагоит Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи, иҳәеит Едуард Быҭәба. Агәабзиарахьчара аминистр ипресс-конференциа иалагӡаны иҭаз азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵеит. Аԥсны Жәлар Реизара асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара мҩаԥган. Уи ашҟа ааԥхьара рыман агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики. Аилатәараҿы ирылацәажәон ачымазара ҿкы ковид-19 аԥырҟәҟәаара иадҳәалоу азҵаарақәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит, ачымазара ҿкы аганахьала ареспубликаҿы аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Уажәазы ахәышәтәырҭақәа рыҟны ишьҭоуп 288-ҩык, Гәдоуҭатәи аковид-центр аҿы 161-ҩык, аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы аус шыруц ируеит, аха даргьы акырӡа иааԥсахьеит. Убри аҟнытә агәабзиарахьчара аминистр ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, иалагало аԥкрақәа зегь ирықәныҟәаларц азы. Адепутатцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аминистр. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы афымца анхамҩа аҭагылазаашьа иадҳәалаз азҵаара алацәажәарахь ииасит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаҩуп ковид-19 зыхьуа ахәыҷқәагьы. Иахьазы урҭ ахьрыдыркыло, аҭаацәа адҵааларц ахьрылшо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абар ҩымчыбжьа раахыс ҳтәылаҿы иазгәаҭоуп акоронавирустә инфекциа здырбало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара аизҳара ишалагаз. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы хазы иаартуп амбулаториатә уада. Уаҟа акоронавирус зыдбало ахәыҷқәа ррыԥҳақәа ирзыӡырҩуеит, рҭагылазаашьа иахәаԥшуеит, анаҩс ирыхәҭоу ахәшәқәа рзылырҩаауеит. Иара убасгьы араҟа ПЦР-тестқәа ргоит. Аполиклиникаҿы иаартуп амбулатортә кабинет ахәыҷқәа аковид зыхьуа иахьрыдыркыло. Уа аҳақьым дгәеиҭоит, иҭагылазаашьа гәеиҭоит. Ахәыҷы аҩныҟа дышьҭны, аназначениақәа иҭаны иауазар, аҩныҟа дҳашьҭуеит. Ахәыҷы иҭагылазаашьа цәгьазар, ахәыҷтәы хәышәтәырҭахь дҳашьҭуеит. Асааҭ 9 рыбжа инаркны 12-нӡа ПЦР анализ ҟаҳҵоит. Ус акабинет аус ауеит 10 рыбжа инаркны асааҭ 6 рҟынӡа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уажә иҟоуп аԥхын аамҭазы ицәырҵуа еиуеиԥшым аҿкқәагьы, аха убри аан акоронавируси урҭ авирусқәеи рсимптомқәа еиԥшуп. Убри ачымазара ковид ҳәа изышьҭоу, уажәы еиҳараӡак кишечная инфекциа ҳәа изышьҭоу ачымазара асимптомқәа еиԥшуп. Аҭаацәа ахәыҷы рҭагылазаашьа рбозар, ихымҩаԥгашьа бзиазар, аха ишоурада акагьы имамзар, ахәыҷы дыхәмаруазар, ишоура ианылаҟәлак ашьҭахь ихымҩаԥгашьа бзиазар, акрифозар, ашәара ҟарымҵароуп. Амбулатортә центр аполиклиникаҿы аус аҳуеит асааҭ 6 рҟынӡа. Ахәыҷы иҭагылазаашьа гәаҭаны, ахәшьара иҭаны, иқәнаго, ихәҭоу аназначениақәа зегьы шәаҳҭоит. Акоронавирус зыдбало ахәыҷы раԥхьаӡа иргыланы ақалақьтә хәыҷтәы поликлиникахь днаргоит. Аҳақьым данихәаԥшлак, анаҩс иаҭахны иҟалозар, дрышьҭуеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭахь. Уаҟа ашәахьы инаркны аусура иалагеит обсервациатә ҟәша. Аус ауеит ара ҳаҿы обсервациа ҳәа изышьҭоу, уи уаанӡа иҳамаӡамызт, избанзар уи иҭахны иҳаԥхьаӡаӡомызт ахәыҷқәа, ус нас ицәгьаны изхызгоз аӡәгьы дыҟаӡамызт аҟынтәи, уажәы иааҳартит иара. Нас уи схы нарханы исҳәарц сҭахуп, иара маршрутизациа ҳәа изышьҭоу, уи арахь еиханы иаразнак капельница ҳҭахуп, ашәымҵар ауам ҳәа иаауа, ҳара ус иҳадаҳкылаӡом, уи аҳақьым дихәаԥшны, иара ихәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны иҟаимҵозар, ус исҭахуп иҟашәҵа ҳәа, ус убри иаҳарц сҭахуп. Нас исҳәарц сҭахуп, участковый ҳақьым ҳәа изышьҭоу, убырҭ ҭелла рыҽрымданы, убырҭ ирарҳәоит, абас, ма агәҩара ҳамоуп, ма иҳахьит, егьи, нас иҟаҵатәу, иахьцатәу, иахьаатәу рарҳәоит. Ус дара рхала иӡбаны абра иаҳҭахуп, абас ус ауӡом. Згәабзиара аҭагылазаашьа абжьаратәу ахәыҷқәа уаҟа ирхәышәтәлоит. Зҭагылазаашьа уадаҩу дҟалар, ирышьҭуеит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь. Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада иажәақәа рыла, обсервациа аартуижьҭеи зҭагылазаашьа уадаҩу аӡәгьы даанамгац. Иахьатәи аамҭазы нас иацы ауп аусура ианалагаз, иацы хәҩык убра ахәыҷқәа, иара нас рдаахьы ахәшә рылаҵаны, убыс хәҩык, иахьа макьана ҩыџьа роуп иҟоу, уи нас ишьҭоу ҳәа уа, ишьҭоу ҳәа дҳам, уа ишьҭаҳҵаӡом. Ишьҭаҵаны, нас ирҭаху апроцедура рызуны, нас аҩныҟа ицоит. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа гәаҭаны, аҳақьымцәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра аилкаара аарԥшны рхы рыхьчаларц. Иҳәатәуп, акоронавирус ҿкы адагьы ишыҟоу егьырҭ ачымазарақәагьы, урҭгьы ирҭахуп ахәышәтәра, убри азыҳәан иазымхар ауеит аҳақьымцәа рымчқәа. Абри ауаа рацәаны иахьеизо убри ҳаҟәымҵыр, иахьа даараӡа ауаа ишәарҭара ҳҭагылоуп. Нас ишахәҭоу еиԥш асабрада рхаҵаны, рнапқәа ӡәӡәаны, ахәыҷқәагьы ирыманы, нас абҩыза амероприатиа иахьоу имнеиуа, иахьынӡауала иаҳа имаҷны еибабо убыс иҟаҵатәуп. Дасу ахдырра аарԥшны, аҳақьымцәа ирҳәо абжьгарақәа ҳрызхәыцны, иҳахьчап ҳааигәа иҟоу ауаа. Зегь ҳанеидгыла, ҳаиааиуеит адунеи зегьы зымҽханакыз ковид-10. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит, жәаҳәарада, аҳақьымцәа русура еиҳахоит. Бжьаратәла есҽны атестқәа азҭо рхыԥхьаӡара 200-ҩык иреиҳауп. Убас Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ачымазара ауаҩы илоу, иламу аилкааразы мышкы иалагӡаны ирыдыркылоит 60-ҩык иреиҳамкәа. Уаҟа атест азҭарц зылшо Аҟәеи Аҟәа араиони руааԥсыра роуп. Анаҩс аҭакқәа ҳара аҭел ҳарзасны ираҳҳәоит, лҳәоит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа афармацевт Алиса Лашәриԥҳа. Иахьа иҳадаҳкылеит 60-ҩык ауаа. Аҭел ҳамоуп, аҭел ахь иаҳзасуеит ирацәаҩны, ираҳҳәоит 60 еиҳаны иҳадаҳкылар шыҟамло, даргьы еилаҳкаар ауеит, избанзар ичмазаҩуп, даргьы ааирц рҭахуп. Ҳара иҳадаҳкылоит Аҟәа, Аҟәатәи араионқәа рҿы иаҳзаауа атестқәа, аҭак раҳҭоит мышкы-ҩымш рхыгӡаны. Ҳара ҳарзасуеит, аҭел ҳарзасуеит, нас иааны абӷьыцқәа ара иргоит, ироуеит убыс аҭак. Мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа кислородла еиқәыршәоижьҭеи. Аус нагӡатә аиҿкаара алыршан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи араион ахадареи рымчала. Уажәазы аамҭакала акислород роулар рылшоит фҩык ковид-19 зыхьуа ачымазцәа. Араионтә хәышәтәырҭаҿы акислород аҟамзаара акыр иаруадаҩуан аҳақьымцәа русура. Арахь ачымазара зцәа иаланы иаауаз ауааԥсыра аӡәырҩы егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рахь ииаргон. Аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит ахәышәтәырҭа акислород уа ианеиқәдыршәа. Уажәазы аамҭак ала акислород иаҿаркуеит фҩык ачымазцәа. Иара убасгьы акислород нагоуп ахәышәтәырҭа адкыларҭахьгьы. Ачымазаҩцәа иаҳа иџьбараны, иӷәӷәаны ичмазаҩыз ауаа ирацәан. Урҭ, нас, уҩыза алшара ҳамаӡамызт, наҟ Гәдоуҭаҟа иҳашьҭуан. Нас уи анаҩс уажәы акислород ҳзаҟарҵеит, уи акислород уажәы мчыбжьык ҵуеит иҳамоуижьҭеи. Нас ушьҭа хәыҷык иаҳа иуадаҩу, зчымазара иаҳа хәыҷык иуадаҩу урҭ ираҳҭартә еиԥш амч алшара ҳамоуп. Ус егьыс иаҭаху зегьы, нас, ишҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Иахьеи уахеи абра ҳрыдгылоит, акгьы рыгҳархаӡом. Араҟа ишьҭоу ачымазцәа ирҳәоит акислород ааргеижьҭеи ргәабзиара акырӡа ишеиӷьхаз, аҳауа агарагьы шырзымариахаз. Санааз цәгьала саан, 40, 39 шора сыман. Акислород абри аҟан, аха хәыҷык еиманшәаламызт. Абри ҟарҵеижьҭеи еиӷьуп цәгьала. Ауход аума ҟарҵоит, аиаша азыҳәан. Даара иаҳхылаԥшуеит, мышкы ԥшьынтә дааны амассаж сзаҟарҵоит. Шьыжьи уахынла дыцәаӡамкәа иахьахәлаанӡа абра дҳалагылоуп, дҳахәаԥшуеит, даҳхылаԥшуеит. Амала абри иҟарҵаз цәгьала ибзиоуп, цәгьала ихәарҭоуп. Ишдыру еиԥш, араҟа аинфекциатә ҟәша аартын иаҳхысыз ашықәс жьҭаарамзазы. Убри аахижьҭеи маҷ-маҷ ахәышәтәырҭа иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәдыршәоит. Имаҷым имҩаԥго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ахәышәтәырҭаҟны ачымазцәа ахьырхәышәтәуа аҭыԥқәа зегьы ирымоу аасҭагьы еиҳангьы ауаа шьҭоуп, нас ахәышәтәра иаҿуп, аабыкьа, нас араҵәҟьа иҟаӡамызт ус еиԥш аҭагылазаашьа, нас абри ачымазцәа рыхәышәтәра аҟны, нас ахархәара змоу акислород ҳәа изышьҭоу убри роуртә еиԥш ус еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, аха агәабзиарахьчара аминистрра иара араион администрациа ахарџьқәа рыла уи аус уажә ааигәа иӡбан, нас уигьы даара ицхыраагӡа дууп ачымазцәа рыхәышәтәра аҟны ҳәа ҳгәы иаанагоит. Анаҩсан, нас араҵәҟьа ижәдыруеит алашара, нас иара ус ахала ианеиԥҟьогьы ыҟоуп, иара ари уажәы ишьақәгылоу аграфик иақәыршәаны ҩ-сааҭк алашара адырцәоит. Уи иара нас ахәышәтәырҭа аҟны, нас иара ачымазцәа рыхәышәтәра, иара ахәышәтәырҭа аусура лашарада, нас аҭагылазаашьа, убри аҟнытә уажәы ааигәа еицәажәара ыҟан, хара имгакәа абри алашара ҟазҵо, алашара аныцәо, алашара ҟазҵо, абри адизель ҳәа изышьҭоу аахәахоит, нас хара имгакәа абри амза иҭагӡаны, нас уигьы цхыраагӡа духоит, нас ҳауаажәлар рыхәышәтәра аҟны. Иахьазы Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шьақәдыргылоит 37-ҩык ковид-19 зыхьуа ачымазцәа. Иазгәаҭатәуп араҟа иҟоу аҭыԥқәа раасҭа еиҳаны ачымазцәа шышьҭоу. Убри аан аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит дара реиқәырхаразы. Уаҳа наҭахымкәа, абра Мадона Карбеевна лҿы ҳааижьҭеи даара пату ҳақәылҵоит, леилкаара бзиоуп, лынамыс бзиоуп, лыпату бзиоуп, иахьа хынтә-ԥшьынтә абра ҳгәалҭоит, ак ҳмыхьӡакәа ҳҷыгә-ҷыгәӡа абас иҭоуп ҳәа даараӡа илаҳҳәоит. Аҳақьымцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит иахьынӡалшо ала ргәабзиара иацклаԥшуарц. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәыла аԥасатәи ахада Хазрет Совмен уажәы ааигәа Аԥсныҟа иааит. Изаԥарақәа рыла Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭазы реанимобили Аҟәа ақалақь азы ацхыраара лас машьынақәа ҩбеи аахәахоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аԥхынгәымза 12 рзы имҩаԥигаз аизараҿы иазгәеиҭеит урҭ аԥарақәа рыхәҭак ковид-19 ачымазаразы алаҵақәа шалаархәо. Ишәгәалаҳаршәоит, Хазрет Совмен акоронавирус иаҿагыланы ақәԥаразы цхыраарак аҳасабала Аԥсныҟа ишааиҭаҩыз 50 миллион мааҭ аԥара. Ԥхынгәымза 4 рзы иҟалаз аԥшасра иахҟьаны акырџьара аҩнеихагылақәа рхыбқәа ахнахит. Заатәи агәаҭарақәа рыла Аҟәа иҟалаз аԥхасҭа 60 миллион мааҭ рҟынӡа ацхыраара аҭаххоит. Ақалақь ахадара аԥхасҭа ашьақәыргыларазы иаԥҵаз акомиссиа алкаақәа ҟанаҵеит. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб ԥхынгәымза 12 рзы атәыла ахада иҟны имҩаԥгаз аилатәараҿы. Гәылрыԥшь араион ахадара ражәақәа рыла, араион аҿы 1800 ркца иаҵанакуа ахатәы ҩнқәа ааха рыҭоуп. Ацхыраара аҭахуп иара убас Кацикыттәи ашкол. Гәдоуҭа араион аҿы 70 инарзынаԥшуа ахатәы ҩнқәа ааха роуит, аҩнқәа ҩба зынӡа иблит. Очамчыра араион аҿы макьана иҟоу ааха ашьақәыргылара иаҿуп. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит араионқәа рхадацәа уажәазы аԥхьатәи ацхыраара рырҭарц. Анаҩс, дара рхарџьқәа рыла зегь ракәымзаргьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара шрылшо. Иҟоуп араионқәа аҩнқәа рганахьала аԥхасҭа ахьыҟамлаз, аха аҵлақәа рацәаны иахькаҳаз. Иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы афинансқәа рминистрра алшарақәас иамоу ашьақәыргылароуп, иҳәеит аԥыза-министр. Аԥсни Урыстәылеи рекономика аминистррақәа хықәкылатәи апрограмма ахырхарҭала аусеицуразы еиқәшаҳаҭхеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Кристина Озгани Урыстәыла аекономика аминистри ԥхынгәымза 8 рзы хықәкылатәи апрограмма ахырхарҭала аусеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аҩганкгьы алацәажәеит аамҭа-аамҭала аусутә еиԥыларақәа мҩаԥыргаларц, аекспертцәа алархәны аконференциақәеи асеминарқәеи еиҿыркааларц. Аминистррақәа рспециалистцәа аконсультациақәа рзымҩаԥгараан еицырзеиԥшу аҭҵаарақәа рымҩаԥгарагьы азгәаҭоуп. Иналукааша аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩцәа Борис Адлеибеи Тарас Шамбеи ргәаларшәара иазку аусмҩаԥгатәқәа ахгоуп. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ, апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарратә комиссиа иаанацҳауеит акоронавирус чымазара иахҟьаны ишьақәгылаз асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа инадҳәаланы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟа ишынаскьагахо аҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟанаҵеит аиуристтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, иналукааша Аԥснытәи Урыстәылатәи аполитикатә усзуҩ Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ акамыршәразы иазку аҳәынҭқарратә комиссиагьы. Аԥсуа телехәаԥшра ателеоператорцәеи амонтажҟаҵаҩцәеи аусурахь иаанаԥхьоит. Инхаҭәаау аинформациа шәоурц азы абарҭ аҭелқәа рахь шәасырц шәылшоит: 226 11 44, 229 40 26. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ԥхынгәымза 14 рзы амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леира алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.